Nabwate egento eke my friend togoeta ninche nkogamba nkore ngosuki gocha akanya konkanga ngosukerie ebirandi, kwaigure? Naende kwara mokoni obwe ribobere ekero na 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 agasera chikaera mokoni chiribobere, moe ebiya ibere anywe ise isato aende mwaye obwate ng'aki sungura sungura tiga torara motiga ake nere ogokwana gose bono nang'ani Eh, oratige Eh. oratigere omoisia oyio bono. I'm the first person gochia koba omo-MC korwa Getembe Television Network, entunde entang'ani, nkoaka rimo na koira. Kwaigure? Tari ng'aki ebinyomba oria akobori kabere. Aye ndimo. Inche ndimo. Kwaigure? Ng'a ekurerane mpaka engoyo. Abanto ng'aki goikora kora binkoiyo, ogocha rimo. Omonto ng'aki moisio nanyomete bono, tata kwararire omanyete ebinto mbire bia qualifications. Kwaigure? Nimbwate omokungu na abana, onye mwatagete babere sirikari bagatware babere otari kwama kobogambi bono iga yaya ense mbobere. Gose bono abanto baminto ng'a Mbwate amo mbabere ogotwara. Eh, eh, gochia Bono bosio, APR, nonya omoraia namanyete ng'aki chibesa chiaye chinyinge nabo chikogosumbua omotwe, kwaya ng'a amagoso akorekanire, aywo mwanyabanto.